hearts in the night. Vous n'avez pas eu toute patience. Cela se comprend par malheur. De reste, vous êtes si jeune, et l'insouciance, c'est le lot amer de l'âge céleste. Vous n'avez pas eu toute la douceur. Cela par malheur d'ailleurs se comprend. Vous êtes si jeune, ô ma froide sœur, que votre cœur doit être indifférent. Aussi, me voici plein de pardon chaste. Non, certes, joyeux, mais très calme en somme, bien que je déplore, en ces mois néfastes, d'être, grâce à vous, de moins heureux hommes. Et vous voyez bien que j'avais raison quand je vous disais, dans mes moments noirs, que vos yeux, foyer de mes vieux espoirs, ne couvaient plus rien que la trahison. Vous juriez alors que c'était mensonge, et votre regard qui mentait lui-même flambait comme un feu mourant qu'on prolonge, et de votre voix vous disiez « Je t'aime ». Hélas, on se prend toujours au désir, qu'on a d'être heureux malgré la saison. Mais ce fut un jour plein d'amers plaisirs, quand je m'aperçus que j'avais raison. Aussi bien pourquoi me mettrais-je à gêner? Vous ne m'aimiez pas, l'affaire est conclue. Et ne voulant pas qu'on ose me plaindre, je souffrirai d'une âme résolue. Ouais, je souffrirai, car je vous aimais. Mais je souffrirai comme un bon soldat, blessé, qui s'en va dormir à jamais, plein d'amour pour quelque pays ingrat. Vous qui fûtes ma belle, ma chérie, encore que de vous vienne ma souffrance, n'êtes-vous donc pas toujours ma patrie, aussi jeune, aussi folle qu'à la France? Or, je ne veux pas. Le puis-je d'abord plonger dans ceci mes regards mouillés? Pourtant mon amour que vous croyez mort a peut-être enfin les yeux dessiés. Mon amour qui n'est que ressouvenance, quoique sous vos coups il saigne et qu'il pleure, encore et qu'il doive, à ce que je pense, souffrir longtemps jusqu'à ce qu'il en meure. Peut-être a raison de croire entrevoir en vous un remords qui n'est pas banal, et d'entendre dire en son désespoir à votre mémoire: ah, fi, que c'est mal. Je vous vois encore. J'entr'ouvris la porte. Vous étiez au lit comme fatigué, mais au corps léger que l'amour emporte, vous bondîtes nu et pleurez gai. Oh, quel baiser, quels enlacements fous. J'en riais moi-même à travers mes pleurs. Certes, ces instants seront, entre tous, mes plus tristes, mais aussi mes meilleurs. Je ne veux revoir de votre sourire
et de vos bons yeux en cette occurrence, et de vous enfin, qu'il faudrait maudire, et du piège exquis, rien qu'à l'apparence. Je vous vois encore, en robe d'été, blanche et jaune avec des fleurs de rideau, et vous n'aviez plus l'aimé de gaieté, du plus délirant de tous nos tantôt. La petite épouse et la fille aînée étaient reparues avec la toilette, et c'était déjà notre destinée qui me regardait sous votre voilette. Soyez pardonnés. Et c'est pour cela que je garde, hélas, avec quelque orgueil, en mon souvenir qui vous cajola, l'éclair de côté que coulait votre œil. Par instant, je suis le pauvre navire qui court dématé parmi la tempête, et, ne voyant pas Notre-Dame luire, pour l'engouffrement en priant s'apprête. Par instant, je meurs la mort du pécheur qui se sait damné s'il n'est confessé, et, perdant l'espoir de nul confesseur, se tord dans l'enfer qu'il a devancé. Oh, mais, par instant, j'ai l'extase rouge du premier chrétien, sous la dent rapace, qui rit à Jésus de moi, sans que bouge un poil de sa chair, un air de sa face